Tuni ni thianghlim ah Pathian thangṭhat dingin in ko khawmtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu hi biakinn khar hnuah voikhatnak biakinn ah kan khawm awknak salnak ni a si. Biakinn kan khawm lonak tla rei thlang i nan ngai cio maw? Biakinn nan ngai cio ding cu ka zum i, ka zum sual maw cu ka thei lo i. Tuisun kha i, who is your one? Mi pakhat zo ha Pathian hen na hruai ve ding timi launching day kan ti. Kan zaten tu ni 40 sung devotion kha kan hmang zo i, tuisun hi EC thawkin kan zaten ca kan lo zem ding i, cumi ah khan mi pakhat min na rak ngan ding i, cuisin ni 30 sung a zawnzawn in nitin Bible cang 30 hril ciami um hi nain, cumi kha online ah Lai ṭong in himi Bible cang le a thu kan run thlah ding, Viber ah seh, Facebook ah seh, social media ah seh kan run thlah ding i, cumi vek cekci kha na seherhmi mi pakhat hrangah thla na rak cam ve ding. Tuirum ah biakinn an khar tikah kei tla nasten Pathian hen i thlacamnak i ka hlan tikah ka nunnak ah a fiang zetmi cu, nan i zumtu pawl zarhtinte biakinn i nan khawm hi ka duh bikmi si lo, thupi bik ah ka retmi si lo. Nan i zumtu pawl nanmah ka lo rundam vekin rundam ṭulmi pawl kha nan rundam theinak dingah caan ka lo pekmi si. Biakinn nan khawm hnak i thupi sawn ka ruahmi cu thlarau hlo nan hawl suah ding kha a si tiah kei cu fiangten ka nunnak ah Pathian in i theihtermi tiah ka zum. Cun Bawi kan Pathian cu hitawkah tuu 100 a nei i a hlomi pakhat kha hawl in, 99 tantan a hlomi pakhat hawl i leitlun ah ratu Pathian a si. Cucu kan Pathian lungput a si. Zarhtinte minung 99 biakinn ah kan khawm hnakin minung pakhat a hlo hawl kha Pathian i a lungawinak sawn a si. Cunah kan i zumtu pawl in kan za, kei ka tuah dah lo pi, kei Bible ka thiam lo, kei pastor ka si lo pi, si lo in kan zaten hi mi pakhat hrangah thla kan cam cio ding kha ka lo sawm duhmi si. Hell ram ihsin zo ha Jesuh hnenah vanram ah na hruai ve ding. Tuisun rak ruat cio la, sermon kan ṭheh tikah a hmin na ngan ding i cumi hrangah thla kan cam ding maw? Cuisin tuisun ni 30 sung kan thok ding, ni 30 lakah zozo a tel timi kha hmin kan lo lo ding i pastor thawn kan lo bawm ve ding i, cun bulpak in ziangtin thla kan camsakmi kha a hnenah thuthangṭha kan sim thei ding timi khal kha Pathian hnenah Thlarau Thianghlim bawmnak dilin kan hawl vivo ding. Hi kawhhran parah Pathian lungawinak bik hi kan biakinn tum le tet si lo, kan hmuan thlaici cinmi si lo, kan buhfai ṭham si lo, khawmpi zawh si lo, kan thlacam tam le mal si lo, Bible kan siar tam le mal si lo. Cu hmuahhmuah kan tuahmi cu, kan tumtahmi cu thlarau hlo kaihnak dingah Jesuh i a hawlmi, a thih hnawhsanmi pawl Pathian in a hruai thlen ding kha a si. Bible kan siar nawn lo ding. Hitawkah zatin ka siar nawn lo ding i Luke bung 16 sungah khan Lazarus le milianpa thu tuzing ah Bible siarnak kan nei. Milianpa cu leitlun dam sung cu lian zet ding mi a duhduh ei. Nain Lazarus cu mifarah i milianpa i sangka kiangah inn lengah a to ṭheu i an rawl an ei tikah an buh ṭilfuan kha a ra ir ṭheu, a ra sar ṭheu ti a si. A hma ah a khat i uico tla in a hma an liak ṭheu ti mi ti hmuh theinak dingah ziangtluk a farah harsa timi kha mitthlam lang dingin Bible in simmi si. Cutikah an thi veve tikah milianpa cu hell ramah thleng i mifarah cu vancung ramah Abraham pawl thawn, vancungmi thawn rawl an kil tlang. Cutikah milianpa cun, "Ei, ka pa Abraham, zaangfah tein khai Lazarus khan tidai for khat tal ka dangah i run forh seh," ti. Asilole, "Aw Lazarus kha nung sal in voikhatte tal ka unau pawl va sim seh. Hi ka thlennak hin thleng pang ding, a na tuk, a har tuk, ka tuar thei lo e. An thlen lonak dingah va thlah hram aw," ti. Na caan a cem zo. Nang le kei karlakah, vancung le hell ram karlakah pehtlaihnak kan nei thei nawn lo. A tangmi leitlun a um lai pawl cu prophet pawl in an sim ding, thusimmi pawl an sim lo, an ngai lo silen, a tho sal kha sile, an zum cuang lo ding a ti. Cun tuisun ah hell ram hi a taktak a si. Hmaisabik ah sim dingmi cu hell ram Bawipa Jesuh Khrih a simmi si. Hell ram hi a um taktakmi si. Vanram kha um, nangmah kha na um vekin, leitlun a um vekin hell ram um taktakmi si. Pathian ih ṭongkam a si, cucu a um taktakmi a si. Hell ram timi cu kumkhua a si. Hell ram tlak hnuah kir sal a theih nawn lo, feh sal a theih nawn lo, thleng awk sal theih nawn lo. Hell ram a tla zomi hrangah thlacamsak timi tla kha san nei nawn lomi a si. Leitlun kan nun sung lawng hi man a neimi a si. Hell ram cu kumkhua a hmunmi a si. Cuti tlunah 26, cang 26nak cun cuih tlunah kan lakah kawlkurhum tluan thukpi a um ih, curuangah hitawk ihsin na hnenah rat a duhmi zohman an rat thei lo ih, na umnak ihsin kan umnak khalah hin rat duhtu an um khale an rat thei lo a si ti. Vancung ram le hell ram karlak ah khan kawlkurhum tumpi timi cu ziangti hmanin kha kha kan theih lawn lo ih kan karlak ah thleidan awknak um zo. Vanram a kaimi kha hell ram ah thlak si nawn lo ding, hell ram tlami kha vanram a kai theinak lamzin um nawn lo. Second chance timi a um nawn lo, a tiah a simmi si. Cu Baibal Thianghlim Bawi Jesuh ṭongkam a si. Cun hell ram timi cu Matthai 25nak khalah, 25nak ah ziangtin si le cang 46nak. Cuih hnuah cu pawl cu kumkhua hremhmun ah an feh ding ih midang pawl cu kumkhua nunnak ah an feh ding. Kumkhua hremhmun timi cu sankhuk, eternal punishment, eternal punishment, sankhuk timi cu cemti nei nawn lomi si. Cemti nei nawn lomi sankhuk ziangtluk a rei timi cu Pu Doctor, Reverend Nung Kamen tahṭhimnak sim ṭheu ih khi tlang tia, tlang tumpi tia khi Everest tlang kan ti maw, tahṭhimnak Everest tlang vek tumpi khi lungtumpi sisehla khi vate fate sunṭam vate in kum 3 ah voikhat ih a hmur in tim va rawt sehla cumi a cem hmanah kum sankhuk cu a cem hrih lo ding a ti. Cutluk ih a reimi cemti nei lomi a si. Cumi cu tuarnak a si, hremnak a si. Cumi cu hell ram sinak a si. Hell ram cu ziang vek si le natnak tuar, hell ram is painful place. A tuar ih a na zet tuarnak hmun a si. Milian pa cu a tuar a na tuk tikah a ti a hal, a na a tuar tuk tikah a khur. Hell ram ah cun ṭahnak, hacang rialnak hmun a si. Cunak hmun ah cun a na a tuarmi a si. Milian pa cun a thi ve ih an phum, cule hell sungah an thlak a ti. Luk 13 sungah ti le, nannih pawl cu a lengah hlonhlo nan si ding ih Abraham, Isak le Jakob le profet hmuahhmuah pawl cu Pathian uknak sungah an um kha nan hmu lai ding. Cutikah nannih cu nan ṭap, nan rak ding ih nan hacang nan rial ding. You're going to gnash your teeth. Nan hacang nan rial ding. You're going to cry out loud. Nan ṭap ding, hell ram tlami pawl cu. Nan hacang nan rial ding ih nan tuar thei lo, nan hrum, nan rak ding tinak si. Cu hell ram cu hrum raknak hmun a si. Sankhuk ih cemti nei lomi Pathian thu in simmi si. Curuangah cun hi leitlun ih kan nun sungah ziang kan tuar ding. Cu a ra lai dingmi cu hmun hnih lawng thlennak ding kan nei. Vancung ram maw hell ram lawng kha Pathian thu ih in simmi si. And being tormented in Hades, he looked up and saw Abraham a long way off with Lazarus in his side. Tuarnak hmun a si. Ṭihnak in a khat, hell ram ah cun ṭihnak, ṭih a nung tuk ih ṭihnak hlir in khat. Leitlun ah ṭih cu ṭihmi nan nei dah maw ka thei lo. Ṭihmi nan neih tikah cun ṭih cu a har bikmi si, leitlun ah in maw. Cun hell ram ah cun kan ruahnak kha, kan theihnak kha a keel a si ring lai ding. Hell ram ah cun theihnak, shall I have my memory in hell? Yes. A unau pawl a thei. Oh, a unau pawl leitlun an um lai ti a thei. A dam lai ah ziangvek ṭhatnak pawl a thei nain, khai a dam lai a nomnak pawl hmuahhmuah kha a cing ringring. Lazarus kha farah an inn kiangah rawl ra ei ṭheutu, an rawl ṭilfuan sartu si a thei. A memory kha a cing ringring nain, cutikah cun a kir sal thei nawn lo. A dam lai nomnak kha a cen thei nawn lo. Cuih tlunah a unau pawl kha an um lai ti kha a thei. Cunah cun hitawkah hell ram nan thlen tikah a thlengtu nan um si ahcun online rak ngaitu seh, tuisun ah seh, nan thlen tikah tuisun ah hi thu kan sim hi nan cing sal ding. Pastor Hrem Mang in hell ram a um timi kha Pathian thutak a sim kha ka rak ngai poimawh lo. Ziah ka siar lo, motor leinak, inn leinak ahcun zarhkhat ah nai 50, 60 hna ka ṭuan nain hell ram a um taktak ti ka rak ruat lem lo, ka poisa lo. Ka nan ka thei ka ngai men tiah nan ti ding, hell ram tlatu nan um si len, online rak ngaitu khal a si la. Hell ram hi a um taktakmi ṭihnak si, na ruahnak kha na hngilh lo ding, na theih hngilh lo ding. Kan hngilh cia hman kha an kan theih sal ding mi sawn si. Hell ram cu riahsiatnak si, ninghannak, na riahsiat tikah a nuam dah lo. Riahsiat dah is a sadful place. Hell ram cu riahsiatnak, mangbang aanhainak hmun a si. Hell ram cu lungawinak hrimhrim um lo ih, nomnak hrimhrim a um lomi, cat bang lo ih, a zawn zawn in tuihsun ah leitlun ah riahsiatnak cu a nep tuk. Unau sungkhat an thih tikah kum ziangzat maw daih, ni ziangzat maw daih, asilole na taksa na tiah kum ziang maw daih, na hnaṭuannak an lo fire tikah ni ziat sung na riahsia, hnaṭuan dang na ngah hlan sung na riahsia si lo maw tiah? Fala tlangval, nan duh, nan ṭhen awk tiah nan riahsia, nan mitthli tla nain reipi si lo. Hell ram mitthli tlaknak cu cem ti nei lo, colh ti nei lo, zawn zawn ih cat bang lo san khuk ih riahsiatnak si. It's a painful riahsiat, a zawn zawn riahsiatnak hmun a si hell ram cu. Cucu Pathian zum lotu pawl hrangah a si. Hell ram cu lakhrannak, thleidannak a si. Hell ram ah cun zohman in na duhmi thawn nan um tlang thei nawn lo ding, na duhdawt nan um tlang thei nawn lo ding. Vancung ram ah zumtu pawl an feh ding, zum lotu hell ram ah. Hell ram ah, oh, kan tuar tlang tikah a nuam ke cu a hrekkhat in ti, Michael Jackson pawl tla an um ke nuam ko ding an ti hrekkhat in. Si lo, na duhnak hmun ah um thei lo ding. Anih pawl hla an sak thei nawn lo ding. Hell ram ṭap pawl khan hla an sak thei nawn lo ding. An ṭap ding, an rum an rak ding, ṭhenṭhek awknak hmun a si. Na duhmi pawl thawn an um tlang thei nawn lo ding. Hell ram ah leitlun mi ṭha pawl tampi nan hmu ding. Tuihsun ah riahsia ning hang ih, tuihsun ah taksa lam ah cun hrem a tuarmi, tuihsun ah mi soisel a tongmi, tuihsun ah farah zonzai te mithmuh ah farah zonzai pawl tla kha hell vancung ram ah an um thei. Leitlun mi ṭha kha hi milian pa tla ha zoh hnik uh. Milian a si ti, ziang ka sial awn, rawl a ei e, a fuan pawl, a hlei pawl kha, hei, khai Lazarus kha hei pe aw, khi ten um in, kan innsung ra lut kei, hei pe aw leng lam ah, a ti. Thil ṭha cu tuah ve ho kho. Mifah kha rawl a cawm sisi, tiah. Thil ṭha cu tuah ve cu, hell ram mi ṭha tampi nan hmu ding. Milian pa cun a cabuai a ṭil kha hmangter in farah a rak cawm ve sisi. Thil ṭha cu tuah ve ho kho. Cun Kawlram tla cu nan hmu ding, signboard tinte gawng hmuh kuhtu, cute family in himi donation an pek ti khi tampi thil ṭha tuah ruangah vancung ram thlen theih si lo. Thil ṭha tuahtu tampi good people hell ram ah an um ding. Hell ram ah cun good vision, vision ruahnak ṭha ṭha, vision ṭha ṭha, idea ṭha ṭha a um ve ho kho. Hi pa hi milian pa cu hell ram a tlak tikah vancung ram a zoh ih a hmu thei. Aw, thil ṭha tuk. Aw, ka unau pawl tla kha hell ram ah tla lo ding sim sila ṭha, ruahnak ṭha, vision ṭha ṭha nei, idea ṭha ṭha nei. Idea ṭha nei tampi hell ram an tla ding. Hell ram an um lai ding. Thlacam ve ti aw. Aw, Abraham, Abraham. Aw, ka pa Abraham. Aw, a ti. Vanlam a hoi thlacam ve. A good prayer. Thlacam thiam pawl tla hell ram an tla ding. Tampi thlacam taima zetzet pawl, Muslim, Buddhist pawl, Christian hrekkhat pawl, hell ram a tla ding, thla an cam ho kho, hell ram tiang hmanah, Abraham, zaangfah tein ka pa Abraham in bawm aw, tiah thla an cam a si. Hell ram ah cun theology ṭha ṭha tla. Ziang ha theology cu? Theology ṭha ṭha a um ho kho hell ram ah. Jesuh Khrih rundamnak va sim tir awla, Lazarus va sim sila cun ah cun kan hnen an thleng nawn lo ding, vancung ram an thleng thei ding ti kha thei keukeu si, rundamnak kha ziangtin a si ti kha tiah a thei keukeu, Adam leitlun a um lai ah ziang a rak siar lo mi si. Hell ram a thlen hnu ah cun, oh, hell ram an tlak ve lonak dingah vancung ram thlennak kha ziang a si ti Lazarus kha va sim tir aw. Lazarus zianghman ka siar lo mi kha, ka dam lai zianghman ka siar lo mi pa kha, amah sawn kha kei hna ka sim theitu sawn a si a ti. Hitawkah ziang ha thupi zet a ruahmi cu hell ram a thlen hnuah a thupitermi cu amah hrang lawng si lo, a unau pawl hrangah a ruat thupi zet nain kanmah nitin kan nunnak ah thupi kan ruahmi teh ziang ha si. Ani khal in ziang thupi a rak ruahmi cu hell ram ah a good intention a ti, thil ṭha tuah duhnak a nei, a unau pawl rundam duhnak a nei, asinain hell ram ah thleng zo a si. Zoh hnik uhla ti. Maw ka pa Abraham a ti. Cutikah milian pa cun, cuti si ahcun, maw ka pa Abraham, ka pa inn ah Lazarus kha hei thlah hram aw. Cutawkah unau panga ka nei, Lazarus kha va feh sehla, annih tal cun hitawk tuarnak hmun ah hin an ra thlen lonak dingah ralrinnak va pe seh, tiah zaangfah a dil. Kha ruahnak ṭha nei tiah, mission hnaṭuan duhnak tla nei. Cun hell ram ah cuvek minung tampi an thleng ho kho. Thil ṭha tuah duhnak a neitu pawl, a san a caan a liam zo. Nangmah teh tuisun ah hin duhnak men in na tawk maw? A hrekkhat cu inn hnen hrangah thla kan camsak si tawk an ti. Kan sim taktak lo hlan lo cu mission hnaṭuan a si hrih lo. Tangka pek men a tawk lo, kanmah rori kha kan sim ve ṭul. Khrih kha keimah rundamtu si kan cohlan rori, kanmah rori kha thuthangṭha simtu ah ke kan kar a ṭul. Asile ziang si Jesuh Khrih leitlun a rat kha? Hell ram cu taktak a si, tuarnak a si, sankhuk hremhmun a si, leitlun ah tahṭhim ding zianghman um lo, na tuarnak hmuahhmuah tahṭhim ding zianghman um lo, leitlun ih tuarnak hmuahhmuah zianghman san leitlun ah a kumkhua ih tuarnak leitlun ah um lo, a langte men lawng a si. Cunah cun leitlun ih tuarnak zianghman tahṭhimnak um lomi hell ram a si. Asile Jesuh Khrih leitlun ziang ruangah a ra? Cu ruangah cun Jesuh Khrih in a tuarnak hmuahhmuah cross par a tuar ih mi cil an phui ih an thawi ih cross par a thihnak hmuahhmuah hnakin hell ram ih kan tuar dingmi kha a nat sawn ruangah leitlun a ratnak si. Khai ka thihnak hi cu a nep tuk, cross par in thatmi cu nep tuk, fei in sun cu nep tuk, kannih cu kan zoh kan mitthli tla tiau. Zaangfah tuk, keimah hrangah a thi. Kha kha cu a nep tuk. Hell ram ah nang le kei kan tuar dingmi cu sankhuk hremhmun a si. Cross par ah thi lawng a si lo, hremhmun a si. Voikhat thi lawng a si lo, sankhuk hremhmun a si ruangah cross ah Jesuh Khrih tikah, "Hey, milai pawl, nan tuar dingmi hi Pathian thawi nan hlat aw, nan ṭhen awk tikah, when you don't believe God and what you're going to suffer is uncomparable with what I suffer on the cross for you." Hell ram nan tlak dingmi hi kan zoh tikah nan hrang ka tuar hi a man ho kho. Sankhuk in hrem nan tuar ding, nan mitthli tla ding, nan na ding, nan ṭap ding, nan rum nan rak ding, nan hacang nan rial ding, nan tuar thei lo, nan ti hal ding. Cumi hmuahhmuah nan cross ka tuarmi cu nep tuk ho kho. Cunah nan hrangah ka thi a si ti. Cunah cu Pathian Fapa, Pathian in hi John 13:16nak ah, Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek ih, amah a zumtu hmuahhmuah a thi lo ih kumkhua nunnak an neih theinak, thi lo an timi cu kumkhua hremhmun ah nan lut lonak dingah leitlun ah Pathian a Fapa run thlahmi si. Jesuh Khrih in, "Hey, FSI member pawl, Kohhran member, Laimi pawl, hey, Chinmi pawl, kumkhua hremhmun ah nan tlak lonak dingah leitlun ka Fapa ka run thlahmi a si." Hey, Jesuh Khrih in, "Hey, nannih pawl, cuih thihnak hacang rialnak, nangmah, na nupi, na fate, na pasal, na unau, na sungkhat, na cipi, leitlun mi pawl, hell ram ah nan tlak lonak dingah cross par nan hrang ka thihnak a si." Kannih Khristian pawl in Pathian thu hi kan hmang ih, kanmah thluasuah co, leitlun a langte ih mit hmuh theimi thluasuah conak kan hmang. Cun ṭihnung bikmi cu, zumtu pawl hrangah ṭihnungmi cu, Satan hi kan hrangah ṭihnung a si nawn lo maw? Kan hrangah ṭihnung cu mit ih hmuh theimi thil hrang lawngah nun hi ṭihnung a si. America ram kan duh tikah cun ziangtlukin kan ra nan thei ko. Thihnak nunnak karlak ah ṭong ka thiam lo ti kha puhmawh ding kan nei lo. America ram ka farah tuk ti kan nei lo ti aw. America ra million ra kan tam lo, farah lawnglawng kan si. An Jesuh Khrih ih rundamnak thuthangṭha sim dingah tuihsun ah nang le kei teh ka farah tuk, ca ka thiam lo, ṭong ka thiam lo ti puhmawh ding na nei lai maw? Jesuh Khrih leitlun ah ziang ruangah a ra, ziang ruangah cross par ah a thi, ziang ruangah kannih ti kan khawm aw? Kohhran zumtu pawl kan nunnak hi America ram ah ziang ha thupi bik kan ruah, kan umnak kohhran ah, ka duh zawng thu an sim ṭheu, an pastor thusim ka uar ti vek maw? Kha kha kanmah ih uarmi le kanmah diremnak hrangah Pathian in tuihsun caan in pekmi si lo. Caan kanmah in rundam zo vekin a siaherhmi pawl a hnenah hruaitu dingah caan ṭha in pekmi si. Bawi Jesuh Khrih, Jesuh Khrih in amah ih lungput Pathian Pa ih thinlung ziang vek si timi kha hitawk ah a simmi hi kan hmuh. Ziang a ti ti le cu hinan, tuu 100 a neimi pa in tuu pakhat a hloh. A hloh le ziang a tuah ding tiah nan ruat? Tlang par ih hrampi a piat reromi a tuu 99 cu a tanta ding ih a hlomi tuu pakhat hawl dingah a feh ding. Fiangtein ka lo sim, a hmuh tikah a hlomi 99 hnakin a hlo lomi tuu pakhat parah a lung a awi sawn a si. Cutikah cuvek ṭhiamṭhiam in vancung ih a ummi nan Pa ih in hi nauhakte lakih pakhat hman hlo dingah a siang lo a si, a ti. Zumtu nau pawl, tuihsun ah hi kohhran ih kan rak timtuahmi cu tuihlan vek ih kohhran ih kan feh kel rero ih kan tuah kel zarh tinte biakinn ih khawm awk a si lo kan thlacammi. Pathian in hruai duhdan kha cumi a si lo. Tu zoh hnik uh, kan Laitlang ah Khrihfa kan sinak kum 100 leng kan kim zo. Zarh tinte kan khawm aw, kum tinte Christmas kan tuah. Jesuh hnenah hruaimi pakhat hman nei lo kan tam tuk tiau. Pastor kan ṭuan, kohhran upa kan ṭuan, nubu hruaitu mino kan ṭuan, kohhran zumtu kan ti, kan kohhran cu kan ṭan em em, kan pawl kan ṭan em, kan doctrine kan ṭan em em, kan pastor kan ṭan em, kan kohhran upa kan ṭan, kanmah timi pawlte kan nei, kan ṭan em em nain Pathian a ngai poimawh bik cu kha pawl kha a si lo. A ngai poimawh mi cu kawhhran ah khawm thei lotu kan kawhhran member lala tla a si thei. Kawhhran lenglam ah a si thei. Hlapi ramdang na feh ṭul lo, nan innsungsang lala tla a si thei. Khami kha Pathian a ngai poimawh mi cu amah hnenah hruai thlen ding kha thupi bik ah a ruahmi a si. Kawhhran in cuih Jesuh ih ngai poimawh mi kan ngai poimawh lo si len kan biakinn tumpi cu in bumtu men a si ding. Kan khawm program pawl cu in bumtu men a si ding. Bawipa zanriah kan eimi cu amah taksa le a thisen kan in vekin amah ih tak a nunnak ṭawmpitu kan si zo ih amah ih nunsan hrangah a nungmi kan si zo tinak a si. Leitlun ah ka rat tikah kei hi ka Pa ih thlahmi mihlo hawl ding ka ra a si ti. Nunnak an neih theinak ding ka ra a si. Bawipa zanriah tuihsun kan hmang ding ih a taksa le thisen kan in rualrual in amah ih tumtah hrangah a rat hnawhsan vekin nannih hi Pa in i thlah vekin leitlun ah ka lo thlah ve a si. Cuih mihlo hawltu dingah na nupi, na pasal, na fate a si thei, na kiangkap ummi a si thei. Zumtu unau, kan unau pawl na an tuar hmanah, harsat an tuar hmanah kan siaherh si lo maw ti hau? Kumkhua sankhuk ih hremhmun tuar ding hrangah ziangah so siaherhnak kan neih thei lo? Zumtu tuihsun ah ka lo sawm duhmi, Pathian in kan hnenah in tuahter duhmi, nan biakinn in nan khawm ringring hi thupi tuk ah ka ruat lo ho khaw. Keimah ih ka siaherhmi ka lungput nan nei ve maw? Thlarau mi kan timi kannih Laimi pawl in tampi biakinn sungah lam, mitsing, thlacam thei, thlacam sau, Bible siar thei, thawhlawm pe tam, silo gospel trip feh, khawmpi zawh paih zet, volunteer thei zet thlarau mi ah tiah kan ruat. Sihmanhsehlaw tuihsun ah zumtu unau pawl, khai Jesuh ih Pathian a ngai, Pa ih a ngai poimawh mi, mihlo a ngai poimawh lo thlarau mi um thei lo. Thil ṭha tuahnak kha si lo, milian pa kha thil ṭha tuah ve ho khaw. Thil ṭha tuah ih social service a tuah ṭheu, welfare department ah a si men thei mah kha tiah, rawl ei ding nei lo rawl a pe ṭheu, asinain a thi tikah hell ram ah a tla a si. Zumtu unau pawl, tuihsun ah kan zaten pakhat cio hitawkah nganmi nan nei maw? Na thinlung ah a langmi an um maw? Pakhat ah hmi cio hmin kan ngan ding ih, cumi ah khan kan zaten thlacam ding ka lo sawm duh. Kan dung Christmas lai ah kan inn hnente inn a rak kang ih, zinglam nai 3 hrawng si kan fale cu an rak to lai cu, kha cousin pawl an ra ih, an nuam aw ih caan an to, zinglam 3 tiang la an to lai. Inn a kang ka rak thei lo cu, kan nupa in kan thei lo cu. Kan inn kha khatlam zawng ihnak room, khatlam zawng meter ka, fire truck pawl kha 10 maw 15 lai man ra, kan thei lo, kan rak itthat. Ka thin nuam lo dan cu tu tiang ih ka rel ṭheu ih, oh my, inn kiang inn kang rori thei lo ih, va suak ve lo, pacang ṭha ka si lo si ka ti. Cun inn kang cu tu an sak sal rero zo, insurance company in, inn dang ah an um zohman an thi lo. Nan inn kiangah inn kang sehla, nauhakte thawn ziang thei lo inn sungah a kang that thluh ding sehla, na run lo in na um pei maw? Nan inn kiangah inn kang sehla, asi nan inn kang sehla ti, na nupi fate kha inn sungah an itthat lai, nangmah lawng na tlan suak ke, inn kang kha na nupi fate na tanta thei ke maw, pale pawl lo sut sehla. Leitlun ih taksa a that theitu meisa kha ṭih hlah uh. Nan thlarau hremhmun ah kumkhua thla theitu kha on kha nan ṭih sawn dingmi si ti. Inn leitlun ih inn kang hnakin a ṭihnung sawnmi cu kan thlarau sankhuk ih hremhmun ah tlak ding kha ṭihnung sawnmi si. Na nupi, na fate, na pasal, na unau, kawhhranpi member pawl kha tuihsun ah kannih teh kanmah lawng ih biakinn sungah kan nuam kan lami a si nain, hitawkah a hlomi Jesuh Khrist a herhmi kha sermi kan nei ve maw? Leilungpi nitin ten coronavirus ruangah nitin ten a thawng tel hell ram ah minung an tla. Rundam lomi, rundamnak thei lotu pawl cu. Cumi lakah, hei, kawhhran pawl ṭhangharh thlang uh. Biakinn in an khawm ring hi thupi tuk ah ruat hlah uh. Cumi cu ka lungawi ko, in thangṭhat ka lungawi ko nain, thlarau hlo kai ding hi ka lo sawm hai a si. Nan zate ṭuanvo a si. Pastor pawl ṭuanvo a si lo, evangelist pawl ṭuanvo a si lo, missionary pawl ṭuanvo a si lo. Zumtu zaten mi pakhat, who is your one? Mi pakhat te tal na sawm ve ke maw Jesuh hnenah? Tucu, zazekin in rak zem ding ih, pakhat cio hmin kan ngan ding ih, kan zaten Pathian hnenah thlacamnak in hlannak kan nei cio ding maw? Hihi tampi copy kan nei ih, cumi kha nan duh le pakhatnak tam kha nan la thei. Pakhatnak tam kha nan la thei. A mal bik pakhat tal 2020 kum cem tikah cumi kha hi thlacamnak in kan hmang ding ih, pakhat tal Jesuh hnenah hruai thei ding ih Pathian ah thla kan cam ke uh. Kan kawhhran sung thei, kawhhran leng si thei, zumtu ti aw nain piangthar lo tla an si thei. zumlotu an si thei. Mi pakhat hrangah, let's pray for one person. Let's constantly, nitin tein Bible cang kan lo kuat ding, nitin tein Bible cang le ziangtin thla kan cam ding timi te kha Bible cang kan lo kuat ding, online ah siseh, social media, Viber group ah siseh, cumi kha hmin sal rori in thla kan cam ding i, cuti, cui hnuah a hnenah ziangtin rundamnak thuthangṭha kan sim thei ding. Nangmah rori in sim siseh, a ṭul sile pastor pawl siseh kan feh ding i, a hnenah ziangtin rundamnak thuthangṭha kan sim thei ding timi kha ke kan kar ding. Cumi kha missional church, a living church, kawhhran a nungmi, zumtu a nungmi, rawngbawlnak a teltu, kanmah ih tangka kan thawh lawng kha tawk lo. Jesuh Khrih in ziang a ti, nan tangka kha khong uhla thlarau hlo kaihnak hmang uh a ti lo. Nangmah kha feh awla thuthangṭha sim aw ti. Thlarau Thianghlim rung thlen tikah tangka tampi nan khong ke, mi nan thlahtir ding ti lo. Thlarau Thianghlim rung thlen tikah nanmah rori huam caan ah nan khat ding i, keimah thuthangṭha simtu dingah Jerusalem, nan innsang ihsin, nan kawhhran sung ihsin, nan khua, i Judea, Samaria, nan innhnen, nan ram sung ihsin leitlun dengteng keimah tetti khantu nan si ding, keimah tetti nan si ding, keimah theihpitu nan si ding, thuthangṭha nan sim ding a ti. Thlarau Thianghlim in kan hnenah um tikah ziang a tuah, kanmah sungah, kawhhran sungah rawngbawl dingin thlarau hlo amah a rundam i thisen a leimi pawl hawl dingin Pathian in kan lakah Thlarau Thianghlim in hna a ṭuan a si. Asile kan zaten himi te kan la ke. Bawlpen nan nei cio maw? Hmin kan ngan cio ke uh. A ngan thei kan zaten kan ngan cio ding, cumi hrangah thlacamnak in kan nei ding. Cun inn lamah umtu online rak ngaitu tla, himi te copy biakinn ah tampi kan cai, tampi lak ding um lai. Cun himi ni 30 hnuah thla nan cam hnu khalah nan duh le nan la sal thei. Cun online ah, cun media kan rak kuat i Viber group ah, social media, Facebook ah siseh, a copy mah te kha nan print thei, nan duh le kan lo pe thei. Himi kha na sermi hrangah mi pakhat hrangah thla rak cam ve aw. Tu kanmah lawnglawng kan ngai rero si nawn lo i midang hrangah thla cam tikah Pathian in na nunnak khalah mangbangza thluasuah a lo pe ding i, mangbangza in na nunnak ihsin a nunnak tinung, rundamnak tinung kha a luangsuak dingmi. Cutikah nangmah na ṭulmi thlarau lamah ṭhansohnak khalah Pathian in thluasuah a lo pek dingmi si. Tu cu kan zaten dingin thlacamnak kan nei ding i, a bik takin hmin kan nganmi hrangah tu ihsin thla kan cam thok ding i, cun thaizing ah Bible text kan lo kuat ding i, thla kan zaten kan ding ke, thlacamnak kan nei ke, kan hlan cio ke uh.